21 until verse 21 sifunde no verse 24 and read again verse 24 siphume apho and we move from there siye kuMatthew 7 only one verse we read one verse from Matthew 7, ingunumber 1 the first verse, sigqibela ngokufunda uMateyu incwadi kaTimothy 3 and lastly read from the book of Timothy chapter 3. sayiqala ekuqaleni siyophela apho kuvuma siphele khona. We will start it from the beginning until where it goes. Incwadi kaMateyu 6 verse 19 ifundeka ngolu hlobo. Ningaziqwebeli ubutyebi Lay not up for yourselves treasures emhlabeni upon the earth, apho konakalisa inundu nomhlwa where the moth and rust do corrupt, nalapho amasela aqhophozayo and where the thieves break through ebe. and steal. Ziqwebeleni ke ubutyebi But lay up for yourselves treasures emazulwini in heaven, apho kungokonakalisi nundu where neither the moth namhlwa and the rust do corruption, nalapho amasela angaqhophoziyo ebe. and where thieves do not break through and steal. Kuba apho kukhona ubutyebi benu For where your treasure is, yoba lapho nenhliziyo yenu. there will be your heart also. Verse 24 uthi Verse 24 reads as follows. akukho mntu No man onako ukukhonza can serve inkosi mbini two masters, kuba eyakuyithiya le ayithande leya for he will either like this one and hate the other, athi mhlawumbi abambelele kule ayideleleya. or else hold on the one and despise the other. Aninako ukukhonza uThixo nobutyebi. You cannot serve God and mammon and riches. Aninako ukukhonza Thixo You cannot serve God nobutyebi. and riches. Ubingqondo yakho If your igcwele mind ukukhonza ubutyebi is full of worshiping the riches, uzoba ngumbulali. you will become a murderer. Uzawuzonda abantu. You will hate the people. Uzoba necompetition apha enkonzweni. You will have a competition within the church. Izityebi The rich men, ziyahluzana, they segregate against one another. azithandani izityebi They don't love one another, kuba ziyakhompitha. for they are full of competition. Isityebi sijonge into besinye siqumbe phantsi nesinye sijonge into basiqumbe phantsi omnye. The rich man is always looking at despising the other, and the other looking at despising one another. Bubutyebi obo basemhlabeni. That is the riches of the world. Ubutyebi basezulwini But the treasures of the heaven luxolo, is peace, luthando, love. kukuzeka kade umsindo. It is getting anger at a delayed point. Luxolo, It is peace, luthando, it is love, kukuzeka kade umsindo. and getting angry Inceba. after a while, and mercy. Nabo ubutyebi bezulu. Those are the treasures in heaven. Uba obo butyebi nabo, If you have these treasures, then uyawuya kuThixo. then you will go to God. Kodwa uba awunabo ubutyebi, But if you do not have this treasure, libala. forget. Uba lokuThixo luthando. For God is love. Uzawufika nini eluthandweni? And when are you going to reach love?
uYesu Kristu uthi Jesus Christ says nguye indlela, he is the way. athi nguye He says he is inyaniso. the truth. Uyabona ke You see, lento kuthiwa indlela, this which we call the way, le yena ibiza uba indlela this which he calls the way, luxolo. is peace. Awunawuya enyanisweni You cannot go to the truth ungenaxolo. without peace. Bonke abantu All the people abangena luxolo who are lacking peace, bayaxoka, they make noise. hayi bayaxoka. They are lying. Ukungabi naxolo The lack of peace, kukufundisa ukuxoka, it teaches you to lie. kukufundisa ukuzibona wedwa, It teaches you to see yourself only. kukufundisa It teaches you ukunqwenela ububi to wish for bad kwabanye abantu, for other people. kukufundisa ukugweba, It teaches you to judge, kodwa wena ungazigwebi. but don't judge yourself. Lento kuthiwa indlela eyenyanisweni This which we call the way to the truth luxolo. is peace. Uxolo lusifundisa ukuthanda. Peace teaches us to love. Uthando Love lusisa kulento kuthiwa inkululeko. takes to what we call the freedom, Lento kuthiwa luxolo lungunaphakade. which is called the eternal peace. Bonke abantu All the people abaphethwe luthando who are controlled by love banoxolo. have peace. Apho kuxolo Where there is peace, icompetition ayikho. there is no competition. Ndiphinde lento. Niyazi lento kuthiwa icompetition. Do you know that which is called the competition? Laa nto kusifuna uzenza mhle wedwa. That you also want to see yourself beautiful only. Ede kuqhube uba uyothetha kakubi It controls you to a point of speaking bad ngodade wenu, about your fellow sister, kumkhokheli wenu, to your, kuba ufuna uba kuthandwe wena, because you want yourself to be loved athiywe yena. and be hated. Ukwazi xa uhlangene naye It is when you are meeting with umbonise him, into yoba wena ubhetele. you are showing to him that you are the better of Kuba us bonke abantu ecaweni. than everyone else within the church. Mhlawumbi nayilibala le nto kuthiwa inkonzo yintoni, ndinika yona ngoku. Le nto kuthiwa inkonzo, This which is called the service I'm giving you, hayi le yecawe yenu. not the church of yours. Ukukhonza uThixo To worship God, zezi zinto ndizibalayo. it is these three things that I'm mentioning. Ukukhonza imali, To worship the money, bantu abakhonza imali ufika benamaxhala. the people that worship the money, you find him with worries. Njengoba umbone lapha ecaweni nje, As you see him in the church, uzomamela uba kuthiwani ngaye. he's here to find out what Uhletywe is kwathiwani ngaye kumkhulu. Akazange ecaweni he is not here for the service. because usoloko ekhathazeke ngaye. He's always concerned about herself, Ukhathazeka ngaye, ukhathazeka ngegama lakhe. concerned about himself and his name. Kodwa uyakwazi uthetha kakubi ngamagama abanye But abantu. he's able to speak bad about the names of other people. Kodwa xa iza kuye But when it comes to him, akayifuni it does not like it. njengotsotsi ohlaba abantu. Xa ise iza kuyimela ukhala bhomboloze. When the knife is pointing at him, he cries. Besithi ndisafunda iBhayibhile. I was reading the Bible. Bendidawunika nene. Isibane somzimba liliso. The light of the body is the eye. Xa sukuba iliso lakho When your eye, ngoko lingena kumbi, whilst the whole body has got umzimba wakho uphela your full body at large wokukhanyiseleka. will be given light upon. Yabona laa nto iliso lakho xa ujonga You see, when your eye, when you're looking at it, ubona into embi emntwini. and you see bad Into things, elandelayo, ingqondo yakho izawugaya okubi the next thing is your mind ngenxa will be thinking yezinto bad utheni about uzibonayo kulo this mntu. person because of the things you see on Uzophinda ukwazi ukhonza. Will you be able to worship again? Iyawuthi iphume le nkonzo usacingana nale nto imbi Church uyibonileyo. will finish until you finish thinking about all these bad things you see in this man. Kodwa xa sukuba iliso lakho But if your eye likhohlakele, is full of evil, umzimba wakho uphela. the
whole body woba bubumnyama. shall be full of darkness. Xa kutheni iliso lakho If your eye likhohlakele, is evil, iliso ke likhohlakeleyo an evil eye, therefore, uthi wawujonga umntu when you look at a man kuvuka iinkanuko zakho and all your bad things will come up, utsho ke ngoku wokowakho umzimba and whilst you are in your own body, ube bubumnyama. you become the darkness. Hayi nyani leyo. Ngexesha senkonzweni uyambibitheka. At the time you are in the church, you are fuming. Nantso kukulawulwa yinto ongakwaziyo ukuyinceda. It used to be controlled by something you can't help. Awukwazi uyinceda. For you can't Ngoku ushunyelwayo whilst the service is awuva yonke le nto ithethwayo. you don't hear all what is being said. Umamela umzimba wakho You are listening to your body, okuxelela imfeketho. which is telling you nonsense. Hayi ndibana ucacisa nje le nto otherwise akho nto ingapha. Ukuba ngoko ukukhanya okukuwe If therefore the light in you, kububumnyama, it is the darkness, bungakanani na ubumnyama obo. how much more is that darkness? Uyazi ubuhlungu bazalwane bam You see, it's painful, brethren, ukuthi uyinkokheli being an officer, uthenjwe libandla being trusted by the uphinde congregation, ube yintlekisa kwakweli bandla and you become a laughing stock ngenxa of the same yongakwazi congregation ukuzilawula. because of a lack of discipline. Ungabakhokhela kanjani abantu How can you lead the people uxakwe kukuzikhokhela wena? when you are troubled by leading yourself? Ukuze ube ngumkhokheli For you to be a leader, kufuneka uqale wena uzikhokhele. you have to start with yourself to lead yourself. Singadibani nawe sokubibitheka kunemisindo. We must not find you fuming with anger. No, umkhokhela kanjalo An officer is not like that. uyazilawula. He has got discipline, and Wawufika umsindo when the anger comes, alitshoni ilanga etheni esenomsindo. Ngumkhokheli ke loo is nto. full of anger. That Funda ukuzilawula. learn to control yourself. Uyazi xa se uSathane ekubethile You see, when the devil has hit you ulidlile iapile lakhe and you have eaten his apple, woyiswa nakukuzilawula. you are failing even to control yourself. Ude uthethe nezinto okumele uba awuzithethi. Even speak about things that you are not supposed And to. uyawuzithetha phakathi kwabantu And you speak about them publicly. because umntu xa esitsha For when someone is burning, uthetha nezinto emele uba akazithethi. speak about things that is not supposed to speak about. Akanasihluzo. It does not have a sifting. Umntu xa enengqondo kaThixo When someone has got a mind of God, unesihluzo he's got a sifting kwizinto azivayo. from the things that he hears. Uyayazi into yoba uyabona ke le andinayithetha, He knows that this one I cannot le speak about. ndingayithetha. This I can't speak about. Wawuphelelwa sisihluzo Once you lose the level of fist sifting, uphele ubuthixo kuwo. your God in you has depleted. Thethe yonke into le You speak about Oyivileyo. everything which you have heard. ake bensafunda iBhayibheli. uMateyu 7 verse 1 uthi yena, Matthew 7 verse 1 says, musani ukugweba do not judge ukuze ningagwetywa, so that you may not be judged. kuba ngogweba ogweba ngalo For the same judgment that you use niyakugwetywa kwangalo nani, shall be used against you as well. nangomlinganiselo enilinganisela abanye ngawo In the same scale which you use for others, niyakulinganiselwa ngawo will nani. be used against you as well. Uyabona ke into yokuba uThixo akagwebi kwamntu. Can you see that God does not judge anyone? Abantu bazigweba bona People are judging themselves ngokugweba abanye by abantu, judging other people. bazithuka bona They are insulting themselves ngokuthuka abanye abantu. by insulting other Fika people. umuntu ebecomplain ecaweni, Find someone complaining in the Ndiyahletywa. church. They are gossiping about me. ndiyahletywa, They are gossiping about me. ndiyathukwa, They are insulting me. ulibele ukuthi le nto ayenziwayo That which is being done on him yile yenziwa nguye. is the same thing which he does to other people.
khawusikubuye nje Now just return ujonge uba uphazame phi, and look at where you have mistaken. ulungise impazamo zakho, Correct your own mistakes ujonge into yokuba and look, therefore, abantu bazawuphinde na whether the people will again benze izinto ubuzenza do kubo the na. things which you were doing to them. Once uzilungise Once you correct them, kuzawulungiseka nasemhlabeni. even the world will be corrected. Kukho apha ibali There is a story here elithi umfo wanikwa imep yasikwa imep yehlabathi which says a certain man was given a map of the world and it was cut. kwathiwa into pieces. khawuyidibanise. He was told to put it together Kwaba nzima uyidibanisa and it became difficult kuba to put akakwazi it together. ukukhumbula wonke la mazwe awabeke ngokweposishini He yawo. was not able to remember all these countries and put them according to their positions. Kanti ngaphaya kwale mep And yet on the other side of the map, kukho umntu there is someone, wathi xa etyhila ngapha kwiphepha wanothisa ingathi ngumntu lo, when he was painting wanomdla wokuhlanganisa umntu lo. Wahlanganisa umntu wayeka imep. and left the man. Uthe xa emgqiba umhlanganisa umntu kubuya mazi umntu uyazazi naye. When he has finished putting together the man, because he knows the man, Waphawula into yokuba nemep ihlangene yomhlaba. notice that the same map is also put together on the other side. Kuba wenze lento For he has done this, ayaziyo, which he knows, wayeka la ngayaziyo, and left that which he does not know, le ngumhlaba. which is the world. Into onoyilungisa What you can correct kwezi ngxaki zakho amongst your problems, zininzi kangaka, plenty as they are, nguwe ayizizo. yourself, not them. Ndiyavuma zininzi ingxaki zakho, I agree, you have got plenty of trouble, zikuxakile futhi, and they are troubling you as well. and awuyeka uzilungisa. But you cannot correct them. Kodwa ukuba ungalungisa wena, But if you can only correct yourself, zingalunga zonke ezi ngxaki unazo. all your troubles can be corrected. Ayingomhlaba ekufuneke ulungele thina, It is not the world which must be corrected for us, sithi ekufuneka silungele lo mhlaba. but it is us who must be corrected. For Uthixo ubonile uba kulungile uba sibe kulo mhlaba, also it fit that we must. but be- ukuba silungisa umhlaba But if we want to correct the world, sawufela emhlabeni siphume singenanto. we will perish in the world. Kodwa uba silungisa thina But if we correct ourselves, asinawuphelela apha emhlabeni, cannot perish in this world. sawuphindela kuThixo. We will return to God Sinobutyebi bezulu with all the riches in heaven. obu athi uYesu apha masiziqobele bona emazulwini. The one which Jesus is saying we must lay up for ourselves. In heaven. Ukubona xa ungena ecaweni You see, when you have entering the church, uphazanyiswe nguFacebook being disturbed by no Facebook Instagram and Instagram no TikTok, and TikTok, awuva yonke le nto ithethwayo you don't hear all because ingqondo yakho because your mind ikwezaa zinto zithethwa nguFacebook. is on the things which are said. And in uyaphela social media. ebuthixweni ngulo Facebook, uya enkonzweni sowugcwele You inzondo, are going to church being full of uqonda uzamlungisa udadubali lo. and thinking that you are going to correct certain systems. Ndiye ndothuke ke xa ndidibana nabapostile kuthiwa bakoFacebook, I get surprised when I hear that there are apostles who are on Facebook. ndiqonda into yoba ngabantu baphoswe yile ntshumayelo And kaTimothy. I could understand that these are the Ndithi ke people who are mandiyifunde missing kuba this preaching. ndiyababona abanye baphoswa yimfundiso. Some of them missed the teaching. Ndizawufunda ke incwadi kaTimothy 3 kuba yaniphosa abanye I benu. will read the book of Timothy chapter 3 because it Nafika is ebupostileni and you reach ningekabikho ready, being not ready. ngoku anafuna uphekwa, anafuna nokuphekwa oku, Did not even want to be cooked. nafuna ukuzipheka. You wanted to teach yourselves. Ukudla kuthi uze kube kuhle kuphekwa, ukuzipheki ukudla. In order for the food to be nice, it's got to be cooked. It does not cook itself. Incwadi kaTimothy 3 The book of Timothy 3 qala kuverse 1. from verse 1. Lithembekile ilizwi elithi It is a true saying that ukuba umane ungxamele ubuveleni if a man desire the office of a
ungxamele umsebenzi omhle. He is desiring a good work. Neva phofu? Akuthiwa ungxamele isipho esihle. It is not said he desired a good gift. Ungxamele umsebenzi He desires a work omhle. which is good. Kuba uba ungumveleli uyavelela. For if you are an overseer, Ngumsebenzi lo omhle. it is a good work. Adikwazi ke xa unebandla elinye I don't know if you have got only one uba congregation uvelela ntoni. and how are you going to be an overseer? Into yase ndikuxeleyo nokruqula abantu qha. What I can tell you is that you are boring people. Wenza noba nompristi angabi nabandla ngenxa yakho le. You are even stopping the Usoloko kule ndawo. because of you. Because you are Uba always unebandla here. elinye ungumveleli soze ungabi nachuku. If you have got one overseer, one congregation as an overseer, Kuyafana ke noba ungudistrict unebandla elinye soze ungabi nachuku. same like with the district elder with one. Kuyafana ke noba ungangu-Oster unebandla elinye soze ungabi Same nachuku. like a community elder with one congregation, you will always be full Because ibandla lilingene umpristi. because the congregation is only good for the priest. Alilingananga Oster. It's not the size of a community elder, Lingalingananga na district not even the size of ibandla elinye. one congregation. Uba unebandla elinye If you have got one congregation ungumveleli noba ungudistrict and you are an overseer or a district elder, uyalisinda eli bandla. you are putting weight on this congregation. Awukwazi uthi ungu-Oster You can't, being a community elder, uthi ungudistrict being a district elder, usoloko ukweli bandla. you are always in this congregation. Upristi uyobakho nini kweli bandla When yena? is the community priest be there in this congregation? Njengoba kuzoba sekuseni nguwe emalanga nguwe Every time it is you, noba nguyihlo ke or even if it's your father, ude ulandele nezishumi zebandla. follow even the rights of the Ungumveleli congregation. onjani? What kind of an overseer are you? Ungudistrict onjani? What kind of a district elder are you? Abantu bokulandela ezo zinto ngabapristi phaa ezantsi. Who are charged with that are the community Wena bakunika iripoti. you should only receive a report. Njengoba nibhajethela ile nto i-ITG. As you are budgeting for the ITG, Nangana ndibona ndingena apha emabandleni ndithi ndicela imali ndicelele ever i-ITG. seen me visiting the congregation asking for contributions? Mna andiceli. I don't ask. I just command you. Ndawugqiba ndiyolala endlini. I command you and then I go back to my house. Nguwe ozawuyizisa. It is you who will bring, Ayindima ozayoyilanda. not me who will collect it. Kaloku ndingathi ndiyilanda awunikelanga. When I collected it means you have not offered. Awunikelanga. Le nto kuthiwa unikela ngentliziyo etheni Offer with a, awuthathelwa. no one brings on your behalf. Uyanikela. Offer yourself. Uyizisa wena. Bring it yourself. Ayolandwa. It is not supposed to be collected. Zayibeka njani na? Ubisalandwa imali ukuze ikhuphe. If your offerings are corrected from you, Thetha ukuthi awukanikeli. it means you have not started to offer. Ayingumnikelo loo nto. That is not an offering. Umnikelo nguwe An offer is yourself, ophuma endlini which comes from your house. uthethe noThixo wakho Having spoken to your God, ubeke kule ndawo uthi namhlanje Nkosi and you say today, Lord, ndinikela ngaloo mnikelo I'm offering this offer. ndizawusa ke kwinceku I yakho will take it to my office. hamba nam Go with me. ndiphume neentsikelelo zam I come out with your blessing kulaa ndlu. in that house. Ngumnikelo ke lowo. That is an offering. Awuthi You don't say mawuzolandwa. they must come and collect it. Inceku xa izolanda umnikelo wakho When the officer comes to collect your ilanda neentsikelelo ebezisele kuwe. he also collects the blessings which were remaining. Laa mnikelo awuhambi wodwa. That offering does not go alone. Kanti uba wena ubuwusa And yet, if you are the one who is taking it, ubuzawuphuma neentsikelelo zakho ngobutyebi you bazo. would have come out with your blessings and their riches. Okay, fine.
Umveleli ngoko umelwe kukuthi An overseer, therefore, is supposed to say, abe ngongena kukhalazelwa. supposed to be the one who is not complained against. Yazi lento ungumveleli, You see, when you're a bishop abantu abonelisekanga nguwe, and people are not satisfied with you, ndlela uziphatha ngayo, the way in which you conduct yourself, ndlela othetha ngayo, the way you speak, indlela owenza ngayo the kubo. way in which you do things upon them, Hayibo. Abantu xa benganelisekanga, jongani people are babhemi, not satisfied. khanimeni babhemi. Ungasithatha isitya esimdaka ufake ukudla kuso ukusise emntwini, Can you take a dirty person and put food on it, and ingxaki yakhe izobaphi where will be your problem? kubudaka besitya. It is the dirtiness of the dish. Nawe ke usisitya sesezulwini, You also are a basin of the heaven. uThixo ufaka ukudla kwebandla ngaphakathi kwakho, God puts food for the congregation ushumayele kamandi, and you preach nicely, kodwa but izinto esizazi ngawe things we know about you zenza into yoba singeva nobuthini. makes us not to even hear what you are saying. Masizame mani ukuziqoqa, Let us try to control ourselves. make sizame sihlambe izitya Let zethu. us try to wash our basins. Xa uhlamba isitya When you wash your basin, ushiya imisebenzi kaAdam you leave the works of Adam, omdala. the old Adam. Awunawuthi ngeli xesha uyinceku You can't at the time you are in office, usaqakathe imisebenzi kaAdam you are omdala, still carrying the works of the old Adam. usazonda. You are still hating. Ngongakhalazelwa You must be eyindoda yamfazi mnye, and a husband of one wife, eyindoda a husband yamfazi mnye. of one wife. Xa ungxameleke lo msebenzi umhle kuthiwa nguveleli, If you are really desire for this good work, which is umfazi mayibe mnye. association, you must have one wife. Umfazi babhemi, one. One wife, brethren. Awuzange ufungele 2 na 3 apha, You did not take wafungela 1. you took an oath for one, Zange futhi and you never also uyothi went and said kuzobakho enye into ngaphaya. there will be something else beyond. Umfazi babhemi A wife, makazive emzini wakhe, he must feel himself. abe He yinkosikazi. must feel the queen. Hayi makazive. He must feel herself. Ubuyabona ke into yoba If you can see that awukafiki kolo nqanaba, you have not reached that level, suzoguqa apha do not come and kneel here, ngoba uzoba netyala lokuxokisa uThixo. for you will have a crime of lying to God. Suzoguqa apha. Do not come and kneel here. Xa uzazi into yoba i-nice time usayifuna, If you know yourself that you still want nice times, uTimothy uthi madoda masibe one wife, Timothy says husband should have one wife, one man. one man. Hayi utsho. Yes, he says. Uyabona ke? You see that Hayi ngoTimothy it is not Timothy ozohamba sijonge uba siphila who njani. will be going around looking at how we live. Sithi ekufuneka sifuze It is us who must resemble le uThixo asiyaleza yona. that which God is commanding us. Ingxaki yakho izoba yile, The problem will be this. uzomana ujonga next door, awuzutsha nabani no next door, uzawutsha wedwa ubona nje. Go to hell with your neighbor. You will go alone. Akufuneka uthi ngumveleli You must not be an overseer. kwathiwa velela. You are told to go and overseer, Hayi sikubona uba uyavelela nyhani. and you see that you are really overseer. Uvelela nakwindawo ongathunywanga phi kuzo. Overseering at
where you are not sent kuba kuthiwa ungumveleli. because you are an overseer. Yintoni ukuvelela? Yintoni esiyivelelayo? What is to oversee? What is it that we must oversee? Kufuneka sivelele iintlungu zabantu. We must oversee the pains of the people. Abantu bafuna uncedwa ezintlungwini People want to be helped in the pains zalo mhlaba. of this world. Izinto eziphuma ngaphakathi kwakho The things that comes out of yourself kufuneka zifake uxolo ngaphakathi kwemiphefumlo yonke. bring peace to all. Nantso ke le nto yokuthiwa ngumveleli. That is what we call an overseer. Ayibo umuntu ozothi hayi ndi-proud, It is not someone who will Abe say, "I'm proud." and be proud amane ukuxela uba ndikukhokhele, and keep on telling you that I'm leading you. yenza le nto, Do this. kodwa uyayazi uba yeyenyama le He nto. knows very well that this is a flesh Ayinamsebenzi, ayinanto yokwenza nomphefumlo. got nothing to do with the soul. Man, ndifunda iBhayibhile ningakaqhubeki, kufuneka ningakhubeki. Ndinikokosile. Eyindoda yamfazi mnye, Being a husband of one wife, eyingcathu, a vigilant man, enesidima. a sober, Yo, ukuyibona le nto yoba lo muntu ngumveleli, inkokheli enkulu, uthi kodwa wayijonga uyiweyishe ngenxa yezinto ezenzayo. because of the things he does. Fumaniseke ulight weight, You find him that he's very light and weak. uyokwenza izinto ezingenzona kubuzalwane, He goes around doing things which are not even done by the brothers, uzenza ngegunya lobuveleli bakho. using the authority of your overseership. Umzalwane nodade The brother and the sister, xa beyeziprektizini, when they go to attend the rehearsal, izandla zabo zikubo. their hands are within them. Le yokuba ube yinkokheli ephatha yonke into, That you become an officer who touches everything. hayi man, khake nizithande. No, you must love yourselves. Mveleli akayenzi loo nto. An overseer does not do that. Izandla zakhe akazingcolisi His hands are not made dainty by himself ukuphathaphatha izinto. by touching many things. Kwingoma apha endithanda uyimamela iculwa emsakazweni, ithi mama uyayibona lena, uyambona lo mntwana, isandla sakhe sinantloni, siphathaphatha mampondo, isandla sakhe aniyazi lo ngoma? Uyayazi? Yayiculwa emsakazweni, kuthi uyambona nalo mntana, isandla sakhe asinantloni, siphathaphatha amampondo. Andazi ke amampondo ke uba, kodwa ingoma le. But this is a song. Xa ungumkhokheli isandla sakho mani masibe nentloni, When you are a leader, your hand must be controlled singaphathaphathi nantoni and not touch everywhere, namampondo. even the bone of people. Hayi, ndizawunifundisa kuba ndiyanibona uba nashiyeka kwezi zinto. I'm going to teach you because I can see Nafumana isidima nina, nabamba iposition endaweni yomsebenzi. only hold on to the Nani andifuni nibambe position. I don't want Kufuneka nibambe umsebenzi, nenze umsebenzi wokuvelela. to hold on the work and do the work. Lo msebenzi wokuvelela akawungomveleli kuphela. Work of the overseer Nawe district, ngoba usebenza nawe. because we work together with you. Ezi zinto sizifuna kumveleli. Things which we want from the overseer, Sifuna nawe uziqale. we want you to start. Ufike ebuvelelini sowupasile. By the time you reach the overseership, you have passed. Enokufundisa, Being able to teach, enokufundisa, being able to teach, engageziswa yiwayini, not given to wine, engembethi, and not a striker. uyamazi umuntu ngento encinci nje sebufuna ubetha umfazi, You see a man by Ngento just encinci small nje. thing, he wants to beat the wife. sofuna ubetha abantwana. You want to beat the children. Endaweni yokubetha khawufundise, Instead of beating them up, teach them. because wayiqala le nto yokubetha. Because you are going to
get used to Once the ube spirit of ngumveleli induku isusiwe esandleni once you sakho. become an overseer, a stick is Once taken ube out of your hand. ngu-district isusiwe induku Also, esandleni when you are sakho. a district elder, a stick is taken out of Induku your hand. oyinikiweyo The only stick you are given ekalizwe yomoya. is the word and it's a spiritual. Maniqhubeke. Engangxameli Not, engemngxameli wanzuzo imbi. not being greedy of evil profit. Makabe ngothantamisayo, You must be patient, engalwi, not a fighting person, engathandi, engemthandi wamali. and not a lover of money. Angalwi You must not a fighting person usukuphakama apho usixake. that you just stand up and Usixela uba singosathana sonke apha. you tell us all Hayi of bo. us here are devils. No, Uyalwa nje. you are fighting. Uyabona ke into yokulwa You see, the fighting uyitrainwa kukuthanda imali. is trained by the love of money. Because imali kufundisa ukugcina isidima sakho For the love of money makes you to keep your dignity ngendlela engeyiyo. in a bad way. Ukufundisa ukugcina isidima sakho ngendlela engeyiyo. If you're teaching yourself, Kumane uxela abantu ngeposition yakho, is when you are telling people about but awunamisebenzi yale position yakho. don't have the fruits of this position. Mani bakhumbuza ndabekwe mini mna. Keep reminding them that I was appointed. Mayibe ngabantu mani Let it be the people abathi ngumveleli ke lento who are saying this is an overseer ngenxa yokubona indlela oziphethe ngayo. because of the way in which you conduct yourself. Ibe ngabantu mani abathi ngumpostile. Let it be the people who are saying this is an apostle. Mhlawumbe wathatha igama nje washiya ubupostile. Maybe you just took after the name and left behind the apostleship. Makabe ngothantamisayo. He must be a patient one. Inzima into enkokhele engakwazi ukuthantamisa abantu. It is very difficult for a leader who is not able to be Kodwa patient, uyafuna yona ukuthantamiswa. but he wants people to be patient about him. Ezinto ke ndizithetha kuni The things which I say to you, ndiqinisekile xa niphuma apha I am sure that when you come out of this place, nonke apha all of you nizawuphuma nisithi hey zixelelwe ke ezigokheli. will be going out saying that today they were told. Nilibala into eyi-one, And forget about one thing, inkonzo yabapostile that the church of the apostles, inkonzo yabathanjiswa. it is the church of the brethren. Anointees. Is Ukhona ongathanjiswanga apha? there anyone who is not anointed here? Kutshiwo kuwo kwathi uThixo ubaba kugcoba ndithi It was said to you that my God the Father wawugqiba anoint you. kwathiwa hamba uyozenza abafundiso kintlanga. Afterwards, you were commanded Ngamanye to go and amazwi make disciples all nations. yinkonzo yeenkokheli. In other words, this is a service of the leaders. Udade A sister yinkokheli le, is the leader herself. umzalwane yinkokheli le. Is our leader. Awubakhokheli abantu kusuka emhlabeni ukuzofika apha. Do you not lead the people from the world to the Iyo ke lento ke sithi nawe ungumkhokheli, lento uthi ibhekiswa kubaveleli Hence, it is said that you ibhekiswa also nalapha are a kuwe leader. Hence, it is referred kuba to you. ungumveleli nawe For you are also an phaa overseer ehlabathini. there in the world. Timothy apha akathethi ngabaveleli basecaweni, thetha ngabaveleli. Timothy is not talking about the overseers of the church, but is speaking to all overseers. Andimqondi uba ukhona kumntu ongaveleliyo I apha. don't think there is anyone who is Kungohluka nje izinto sizivelelayo. we may differ according to what we oversee. Abe indoda eyongamele kakuhle eyakhe indlu. He must be a man who rule well his house. Awunoba lapha ecaweni You can't be here in the church. ufike uma apha ushumayele You come here and stand and preach, and ube bold. and you become bold.
kodwa akekho wakumfazi apha. but your wife is not here. Shumayeza aba bethu. You are preaching to our wives. Hayibo mhlambe nicinga uba naye. Or you think I do not have? Hayi ndinaye. I have. Owam usoloko esenkonzweni apho ndikhoyo ukhona. Mine is always in the church. Wherever I am, he's there. Uyabona lento yokushumayela ube nebhongo lokushumayela. This thing of bragging about preaching Ufundise and teaching, umkakho engekho. and yet Xa engekho umkakho hlala phansi lo mini man. your wife is not present on that day. You must Suqalisa uthi uyaphakama ufundisa abantu bafundisa ntoni? don't even start. Because isifundo sokuqala sesibasibona apha kuwe. Because the first lesson is what they see from you. Ubumkakho If your wife akakho is not present kuthiwa shumayela. and you are told to preach, Into yokuqala efuneka uyithethile the first thing you must speak ndicela uxolo is to ask for forgiveness. andiphelelanga I am not complete. umama wakwam My wife utetile has given birth. ngoku sase umntana ekliniki Now he has taken the child to the clinic. ukuba umse ekliniki If at all he kodwa le yokushiya umfazi phi endlini uzofundekela abantu phi apha ecaweni it's all Your rubbish. wife at home and come and make noise upon the That people one of is her. all rubbish. That one is rubbish. Ushiya umfazi You are phi leaving your wife endlini at home. uzofundekela abantu apha. Come and make noise to the people here. Eyongamele kakuhle yakhe indlu. He must rule well in his house. Abantwana bakhe And his own children bemthobele. being submissive to him. Ungathi uthetha nje You must not, when you are speaking, nomntwana ebethetha. also your child is speaking. Ibandla uzolifundisa ntoni? What are you going to Usoyiswa wena kuqeqesha lo wakho You umntwana. are failing to even control your own child. Aninaba zinkokheli ezikhokhele abantu ezoyiswa ukukhokhela abantwana benu. You cannot be good leaders to lead the people when you are failing to lead your own children. Ayifakali le nto nayo. Iba ngumzekelo mane ebantwini. You must be exemplary to the people. Mabarhale abantu People must wish and desire uba nabantwana abanjengaba bakho. to be like, to have the children who are yours, who are like yours. Because uyabaphazamisa usoloko bexakwe ngulo mntwana wakho. You are disturbing them when they are always troubled by your child. Dibana abantwana sebezidla. You find these children Obabona abangabantwana benkokheli. Ndamxela utata, ndamxela rubbish. Bafundiseni abantwana benu bahloniphe ibandla njengoba nani nihlonipha ntoni ibandla. children to respect the congregation in the same way that you respect the congregation. Baye kuqhayisa ngani apha. They must not Bafuna uba ziboss about yourselves and Zebandla. become bosses to the congregation kuba bezalwa nini. because they are given birth to by yourself. Lo mfundiso kufuneka bayithatha apha kuwe. That teaching, they must take it from you. Ithi ke abantwana bakhe benokundileka konke. He says his children must be dignified. Kuba ukuba umntu For if a man akakwazi ukuyongamela eyakhe indlu, is not able to control well, angathini na ukuphatha ibandla likaThixo? how can he take care of the church of God? Yazi abantu bakubaxakwe ngumkakho. You see, people sometimes can be troubled by your wife. Kanjani babaxakwe ngumkakho? How are they troubled by your Because xa bexakwe ngumkakho baxakwe nguwe. When they are troubled by your wife, they are actually troubled by yourself. Ungamfundisi nje umfazi Why not teach your wife abe njengawe. to become like you? Niyalibona uba luxanduva ukukhokhela abantu. Can you see that it is a responsibility to lead the people? It's not about ukukhokhela abantu. Not just about leading the people. Ukufunda ukukhokhela ukuzikhokhela. It is also to Ukuzeyisa learn wena. to control yourself.
Ungaboyisela kanjani abanye abantu xa kukuzeyisela wena? How can you control other people when you are failing to control yourself? Angabi ngosandula ukungeniswa. He must not be a novice. Umveleli angabi ngosandula. Awukwazi into yoba ubungupriest izolo. You can't be that you were a priest yesterday, Wenziwe namhlanje you are appointed today, uOster. a community elder. Kusasa xa ndiye eThekwini And then tomorrow when I go to Durban, sowungumveleli. you are an overseer. Makangabi. Neyazi uba kuluntyelwe ntoni apha? You know what is being said here. Ungasiba istep esi-1. You may jump one step. But uke wafuna utsiba ezibini uzawuwa, If uzawulimala, you want to jump two steps, then you will injure yourself. uzawulimala. So ivuma into yokuba uthi ubungupriest You must not allow when you are a priest, izolo yesterday, kuthiwa uzawuba ngumveleli namhlanje. you are told that you will be an overseer. Uyabulawa You are ndikuxelele. being destroyed. Uzawufa, uzawuphela. You will die and perish. Uzawuphela. You will die. Okay, fine. Angabi ngosandula ungeniswa You must not be a novice. ukuze angathwalwalwe likratshi. Lest being lifted up with pride, Udibane nomuntu ngumpriest. you find someone is a community priest. Hayi kwesikhokheli zibekwayo. Mna kufuneka ndiyoba ngumveleli. I must become an overseer. Athi ngenxa funeka mna ndide ndifumane nobhosilobu. Sometimes he says, I even want to be an apostle. Uzawufela kolubisi lungxameleyo. You are going to die. Uzawufela kulo njengempukane. You will die like a fly. Khawukhule, You must grow up. khawukhule Grow up. naturally. Grow up. Ungazikhulisi. Don't want to grow yourself up. Nani botata msanukulwa impi zenu You fathers, you must not fight your own battles ngokubeka inkokheli. by ordaining. Uyizise apha kanti ufuna uba ibe ngumntu wakho. You are bringing. Ufuna ukuyixelela, yabona ndim ukuthethelele ukukhehla. You are telling this person that I negotiated for you. Ufuna ukwenza owakhe. You are making this. Musanuvuma zinkokheli uba ngabantu babantu. You must not allow yourselves to belong to people. Uthi xa ndikufundisa phaya ufuna usondela naye. That when I teach you, Ufuna they ukuthi also want to come to undibonile bendikhona ndim othetheni you. okhehla. Did you see I was there? I Amani negotiated. imihlola mani yekeni nani. Yazi uba nizintloni. Yekeni imihlola. Ento zange ndizenze mna kutata. Stop these shameful things. I never did this. Zange umpostile phakathi ahlutshwe ndim. I never troubled my father. Just because ufuna lo muntu umenzo wakho. Just because I want to Abe nenkolo yokuba nje bengumveleli nje. so that he can understand that now that he's Nguwe an lo. overseer, it is because of yourself. Ningabaveleli kuba kufike ixesha lokuba kube njalo. You are overseers because the time for you to be overseers has come. Hayi kuba nithethelelwe. Not because you were negotiated on your behalf. Okay, fine. Ndifunda iBhayibhile. Kumnandi namhlanje ndishumayela kwawushumayela ndifunda nje iBhayibhile. Uthi angathwalwalwe likratshi eyele ekugwetyweni kamtyholi. You must not be full of pride and fall into the condemnation of the devil. Kanjalo ke At the same time, umele ukuthi abe nobungqina obuhle he must have a good report obuvela kwabangaphandle. of them which are without or outside. Abangaphandle ke yazi kubakho abantu apha. There are people here. Inkokheli uGuti uthandwa kakhulu na inkokheli yakhe. He's a very good leader. He's liked by his. Xa kungenwa kuye campaignwa pha But when we go into the campaign, indlela ayithetha kamandi ngayo i-ATM the way in which you speak well about the ATM, kwawuphunywa apha. but once we go out of the, Hayi wena uzuvotele i-ANC. no, you must vote for the ANC.
ukhokhele lo muntu. This person is leading. Ngamanye amazwi zonke into azithethayo zenzela abantu. In other words, whatever he does is Yintoni onoyithemba unkokheli enjalo? what can you trust with such a person? Thetha le, He speaks about ngapha this. yayithetha enye. On the other side, he speaks about something else. Ayiphili nalento. He does not live what he says. Hayi, mandiniyeke. Kuba senibabona naba bantu banje, niyabazi. Kanjalo ke umelwe kukuthi abe nobungqina obuhle Likewise, you must have kwabangaphandle. testimony. Abantu abangekho apha ecaweni Those who are outside, the people mabakwazi ukukungqina of the church, must ngenxa yezenzo zakho. testify about your conduct. Bangase babuza abantu benikhonza naye ubani? People must not ask you, Uthi wawuthi sinikhonza naye athi oh yeah, okay. and they will look down. Umbone umuntu uba uphele nomdla You can see that he has lost njengoba uthetha ngalo muntu. Nikhonza naye ubani? this person. Do you go with this person to your church? Ungathi umbuzo ube khona uba nikhonza naye na ubani? Once there's such a question, Funeka wazi bikhona into erong. you must know that there's something wrong. Abantu ofuneka bakungqine The people who must ngabantu abangakhonziyo phi. Ukubeva abantu bangakhonzi apha ecaweni xa bengqina umntu have you heard people who don't belong to the church when or they straight. about someone who's straight? Yho, andazi uba nawungqinelwa ngubani I don't nanini. know who will testify for me. Ukuze angeyeli So that he may not fall engcikivweni nasezabetheni in the persecution and the snares zomtyholi. of the devil. Kwangokunjalo Likewise, abalungiseleli the deacons, babize the ministers, babize xa kuthethwa ngabalungiseleli wonke umuntu oyinkokheli the officers, wonke umuntu oyinkokheli apha ungumlungiseleli womnqophiso otheni omtsha. everyone who is an officer is a minister of the good. Abalungiseleli The officers bamelwe kukuba are supposed nokundileka to be dignified, bangabi ntlolela yombini. and not be double-tongued. Ya, thetha le namhlanje Speaks about this today ngomso enye and tomorrow. ephikisana nale beyithetha phambi kwabantu. Going against what he was saying to the people. Okay. Bangazinikeli kwiwayini eninzi. And not give themselves to a lot of wine. Maboneliswe yilila apha etafuleni. They must be satisfied with what is in the table. Bangabi namcimbi ongapha bawugushileyo. Not have any other thing behind. Fike besixakile. And you find them troubling us. Bangangxameli inzuzo embi. They must not be greedy of evil profits. Mababe nemfihlo yokholo They must have a secret of faith esazeleni esihlambukileyo. in their clean conscience. Yo, I want ba izazela zenze hlambulukile na. I wonder if your conscience are clean. Zihlambulukile izazela zenu. Is your conscience clean? Njengoba sesixake nokudla ukudleni okuphekileyo nje. Now we are even. Izazela zenu ziphi? Where is your conscience? Oh, hayi uthando lungaka. Oh, hayi nceda. Oh, yini uthando lungaka. Oh, yini nceda. Oyinuthando lungaka, oyinuthando